Ahile, tuni hin kipa um tah mai in, laiya Pakai lhacha toh khompi ho toh, i gamsung, i namsung a dingin jong khatvei beh tao khom u te akiti in, taona jong akinei in, tao chai nungin, ga tou khom u tin Pathen thu jong ga houlim tah tao hen u ti hi kahin gel un. Chalai toh khompi introduction ga bol leng, kei kahi le Evangelist Kaison Gangte, chule laiya ahile Sir Mangboi, ama hi Chakpikarong lama um in. Chun, abana Pastor Samuel Haokip, ama hi laiya Lamdih Komu channel a dinga mi thah jong ahi tapon, i melhet soh kei diu ka tahsan in. Abana Brother Lunminthang, ama jong hi hiche channel a dinga mi thah behseh ahi tapon, i het diu jong ka tahsan in. Ka ga seidoh nom chu, Pastor pa jong angaidan jong itobang ham, chule Lunmin jong, hiti hin amahon jong Pathen thu le, i gamsung thu le, i namsung thu hi jongle, sei thei thei sei tin, i sei khel um jongle, na, angai hon ana he mai un tin. Ka ga seidoh nom chu, gamsung hi ka chun le le na hile, eiho gamsung Manipur hi gam nom tah ahin. Ahinla sunga hi chamna, lungmonna, kipana, iti sei ding ham, i ga vale jongle, i ching tho, iti ham, thil khat i kicha le, i ching tho khu na, iti mun tho. Chutabanga aumna gam, aumna town, aumna leikai, iti ding ham jong hi um thei ahi jin. Cham le lungmonna i um theina diu hi, itobang lampi um dem? Hitin ga kisei chom dehset nalai le, thinglhanga cheng ho hi Christianity akihi in. Phaichama cheng ho vang chu hile chu Hindu iti ham ahi in. Christianity ihi vang uva hi, eiho hin Christa character chu kipo hen lang hile, chamna, eiho jal a chu midang jat dang ho jouse, hou dang ho jouse chu chamna chu um thei ding ham? Ahile chamna hi iti um theina dingin? Tua chu chamna aumpoi, akinai, akinel u tina lam hilouvin na, seikham lou a, selfishness iti a, agam agam, ahiloule anam anam in kihuhpi, gam tum nei nom ti lungthim tobang ho um in. Hiche ho chu hilou a, chamdel a lungmong tah a umna thei dingin lampi itobang namu, nalunggel um am, sei teng u. Thangboi, nang masapen nasei le phan te. Lamdih Komu hin ngai jouse chung uva kipa thu kahin sei. Tunia jong kei, chulai muna kalunggel kangaito, hiche chennau gamsung cham le lungmon a um theina dinga kanei ho hin sei thei dinga ka um jeh in Pathen koma kipa thu kasei na ahi. Kum achesa kum 1996, 97 ti vel laiya boi lai chu kei jong chapang cha kana hi in, hiche lai chun khat le ni kihetthem louna aum jeh in, keiho kho le keiho insung mite ho chu genthei kana thoh uvin. Hitobang genthei hahsatna chu, kihetthem louna gal le tol chu, keiho insung a hin, kakho mite hin, koi chunga lhung ding jong kadei poi. Tunia Bible a, eiho tulai, eiho boina ho, iti, hiche laiya hi iti pan la thei uva, chamna um thei johna dinga pan la diu ham? Cham tah a, peaceful tah a iti pan la thei diu ham ti chu keiman kadonbut nom ahi in. Hichun Bible a hung pansang katin. Genesis bung 1 chang 26 ivet teng le, hitin asei in ahi. Chuin Pathen in, eihon eiho lim bangin, eiho bangtah in mihem sem u hitin. Chule amahon twikhanglen a nga ho, vanlaijol a vachate, gancha ho, chule leiset pumpi chung le lei chunga kitholtho ganhing namkim chunga vaihom u hen ati. Amasapen pen a het diu khat chu ipi ham ti teng le hin, Pathen in mi hi apuna ahung khom teng a, mi hi avom, asanthim, akangthim, ahilou color tamtah ahung um teng le hin, Pathen in adei ahi. God loves multiplicity ati, sap ham a chun. Pathen in hitia mi achen khom a, ahin khom hi ama adei ahi. Avom pa jong Pathen sem ahin, asan jong Pathen sem ahin, akang jong Pathen sem ahin. Inam u ijat u, eiho lah a gasei dia, thinglhang langa hi Kuki, ahilou le Thadou, ahilou le Paite. Chu ibon chakei uva, Meitei, ibon chakei uva Pathen in eiho eisem u ahi. Color chom chom, pao chom chom, ham chom chom, ihi vang Pathen in eiho eivet teng uva le hin, chulai a chu Pathen loupina ahi in, Pathen in lai chu adei ahi. Eihon Pathen lim le mel i potdoh na ding uva chu. Ama banga ngailut le lungset i nei ngai u ahi na. Hiche chu ahin. Amasa penpen a het diu khat chu ipi ham chamna um thei dinga chu. Pathen in hitia mi achen khom teng le alunglhai in akipah e. Pathen in mi akivetda khat le khat akihot teng le akipah poi ti chu. Amasa pen a koi val le chun, i lungthim vam thei le chun, chamna um dinga chu number one step ahi e. Chan chu keiman kaga seinom hinte. Ale tuhin kipa umin Thangboi konin Pathen sem ngen hiuvin na, kingaidam ding hidan. I chen khom teng le Pathen lunglhai hidan. Kipa um tan. Ale Pastor, nang koma kan seidoh nom chu. Christian kingailut ding hi itobang eidalhah peh u ham. Tun tekah thun, thinglhang a cheng se, Christianity pom sese, Christa character chu kipodoh henlang, kingailutna chu kinei teng le, ichan gei ham chun midang ho jong eikomu ding na, midang ho jong ikomu diu thil khat um ding katahsan in, hiche chungchang a nangin seinom khat nanei le, gasei tang o. Kipa umin, tuni avelin Lamdih Komu Director pu toh kimuto thei kit in. Hiche hin ve ho jousen, lunglut tah in eivetpi diuvin velin kahin temin ahi. Tuni hin kaloipan, asei masapan aseiyin, kichamna chungchang thu neokhat ahin seitan. Ipi jeh a kinahna um ji ham ti hi, ivet a hile Bible chun, James, Jacob bung 4 chang 1 a chun, nalah uva gal kisat kinahna hi hoiya kon ham, atin, thudoh aneijin, nathibah lah uva nomsah ngaichatna ho kisattu a kon chu hilou ham, ti ho akimun ahi. Hiche ho jouse hi kisattona, kinahna kiti ho hi, eima ding cheh kigelna jeh ahi ti chu ihetsoh kei diu tahsan aumin. Hichun kingailutna ahung um theina dinga hin Bible in eiseipeh bang uva hi khat le khat Christa jalin khat thun khat nungun atin. Chua chu Christian khat ihinauva chu nangho vannoi vah nahiuve ati banga, eiho jong Pakai Jesu in ihilna bangchat uva hi, ichondoh uva hile, hichea hi insung jong nom intin, society jong nom inte ti hi chomlam tah a isei nom u ahin. Mihem kisem dan chu Pathen semsa cheh ihiuvin. Kol jong, akoi jong, mihem kiti mong mong Pathen semsa ahiuvin. Hia chu igamsung uva hin Pathen mina chamna um theina dinga chun thohhat, lungning, melmate ngaidam uvin, min nangei phe langkhat abet, langkhat adopeh in ti ho hi a practical tah a, hiche lungthim chu inei thei tah uleh chamna chu hung lhung ding ahi ti hi imu ahi. Christian jong kum 100 ihung hi tauvin. Centenary mang tauvin. Kuki nampi taona jong ibol uvin, Hallelujah prayer jong ibol uvin, itao uvin, ahile ipi ti dan a hitia hi kinemsuh teltul jeng ham ti hi mipi jong ilungkham mei thei diu katahsan in. Hiche hi ipi jeh ham ti ahile, keima geldan meimei jin a practical a ihin lou jeh uvin kahen. A practical a ihinpi lou jeh uvin kahen. Chea chu chamna iti teng tah le hin, mi gamdang ten jong amaho ding sehseh in Pathen koma hin kithum hen lang, eihon jong khat koma, Pathen koma thum kit u tin lang, koi joh chu apanpi ding ham Pathen pa chun na. Hitabang khat chu aumin. Juchate toh mengchate taona khat aseiuvin. Mengcha Pathen koma ataovin, Pakai tuni jucha khat beh neimatsah in atin. Ataovin. Ahile jucha jong chun Pakai tuni mengcha kon neihuhdoh teitei in atin ataovin. Koi taona chu san ding ham ti. Pathen jong lungboi inte ti khat aumin na. Hia chu inam uva dinga, mi khat ding kigel louva. Eima ding cheh kigelna pa hi Pathen koma taona pa hi lhung thei lou hidem. Ahi chu Christa thisan jal a hi mi jouse hi insung khat a kihi tan. Ilung u iletsah uva, Pathen kom joh a hi lunglen tah a, eima hi ikiselut a, practical tah a ihinpi le hin Pathen hi taona u asan ding ahi, ti hin kamu dan ahi. Hichun Isai bung 58 a chu isim a ahile, nahon nikhat an ngolna nikho a napehdoh u hi keima gel mong hinam, ahipoi. An ngol dihtah chu khat le khat nakingailut uva, aneilou te ho, ponsil neilou ponsil napeh uva, an neh neilou ho an neh napeh uva, tengtah le in neilou te na in a nalhunsah uva ahile, chuteng tah le taona naman uva ahile, chuchu kapeh ding bep nahiuve ti ho akimun na. Hia chu chamna, kingailutna um theina dinga hi Pathen lung ito uva ahile, um jeng ding ahi, ti pa chu kaga seinom hinte. Job-in loipan jong tekah thu ahin sei tan. Ucha ni bang chu kidal lhon tahen lang. Akidal lhon chun, a upa chun, apa koma che hen lang, He pa, kanaopa hi aphamo e, natha ding ahi tin, apa koma chun gathum tale, ipi agel dem apa chun. Ahilouleh anaopa chun, He pa, ka u phamo behseh in ka u hi thatdoh jengin, ti hen lang gathum tale, taona gamang tale, athat mong nadem. Apa dia chu anao jong, a u jong, acha cheh cheh ahi. Lungset tum neilou ding ahi na. Sang chun, anaopa ham khat chun, He pa, ka u in eivo in, lunghang hi beh in kei themlou ahi. Ken kana hetkhel joh ahi, tin gasei le, ama jong chu lungset chang ding ahi na. Tabanga chu eiho jong hi insunga iji, icha, inu, ipa, ichenkhompi, chidang namdang ho hi Pathen mi ngan chang ahin. Amaho chu ingailut a, thilpha ibol uva, Pakai Jesun eihilna bang u le, seijui 12 hon eihilna bang u, Pathen thu banga hi ium uva, ikitah uva ahile, chuchu Pathen phattheibohna jong hiding ahi ti. Chomcha a phat kino tah kahin sei hinte, chen chu tan. Chule Sir Mangboi in jong hiche chungchang a tua chamna, Christa character nei thei ding chungchang a, gamsunga chamna um theina dinga, alunggel le angaito khat jong um thei ding hin ama jong phat ga pe uvin te. Ahile kipa umin, Pakai lhachaten in jong ahin sei tan, hinna hung kona Pakai ahin, Pathen ahin. Chamna jong, Christmas ahi toh kilhon chamna lengpa Pakai Christa ahin. Tunia chamna um theina dinga abulpi pen chu Christa ahi, ti amasapen in kaseidoh nomin, tahsan cha khat hina ahi, idinmun ipohpoh nau, gamsunga adeh a chamna um theina dinga hi tahsan chaten mopohna lentah hi inei uve ti hi keima tahsan le keima mudoh la ahin. Ti jong tengle gamsunga hi boina aum e ti tenga ahile, boina abul um ahin. Abul lang chu ivet tenga ahile, masanga mite hon, ahiloule inam sung u, igam sung uva, Pathen igin lou jeh u, Pathen ihet lou jeh uva, gamsung boina ho hi hung um ji ahin. Chonsetna atam tenga, chonsetna ahat tenga ahile, Pathen a kiledoh, kile louna, kisih lungheina neilou teng uva ahile hin, gamsunga hi mimal a boina aum a, kisih lungheina ineilou teng uva le, insung boi intin, insunga kona gamsung boi, gamsunga kona namsung boi ji ahi, ti hi kasei nomin. Abul hi ivet di tenga ahile, chonset jeh, Pathen thu nit lou jeh, Pathen tahsan lou jeh, hiche ho hi ji hi, chamna um thei louna ahi, ti pa hi, lamkai teni in asei toh kilhon a chu kahin hap be ahi. Kipa umin, lunggel a ngaidan ho jong ahin sei un. Chule ken jong kaga seidoh nom hi, eima chang ding, eima lhum selfishness um jeh ahi. Min ipi ham khat ahile, ama angsunga akithai lele, ama changtum a ding bou angaito lele le, hiche hi kitoh louna, chamna jong hi asuhset kit in. Mi khat in midang jong ama kingailut bangin, aman adei bangin min jong dei inte ti pa chu gel hen lang, midang chan chunga jong kipa hen lang hile, kichamna jong um ding ahin. Chuchu Christian kahipoi, non-Christian kahipoi. Eiho chengkhom ho jouse hin na. Phaisam te hon jong thinglhang a khantouna ding le ipi ham jouse hi kaichat vaipi hilouvin, amaho jong achan ding bang tah chang hen lang, office langa kaisetpi ding umlouvin. Chule thinglhang a um hon jong phaisam a um ding ho jong phatah a um hen lang, kisuhsetpi lou. Selfishness chu kidalha hen lang le, chamna um inte kati. Chule, hiche hin, Thangboi thil khat ga dong kit leng. Jesu Christa na melmate ngailut ati khu. Koi chu melma hi a, ngailut chu iti ngailut ding ham. Ti chungchang hi, themkhat nangin ga sei kit ta diu. Kipa me, koi chu na melma ham, melma chu iti ngailut ding ham. Melma chu koi ham ti le Satan pa hi na. Satan pa chu i melma number one ahi. Bible in John bung 12, chang 31 na hin sim ta ding e. Satan pa chu i melma le. Satan chu ngailut ding ham. Bible in na melma ngailut ati hin na. Melma jouse chu ngailut ding ahipoi. Kati na nom na hi. Melma khat bou chu thet ngai hi na. Kipa um le jeng e. Melma neilou a kium pon leiset chu Pakai Christa jong melma nei ahi. Iti, amen iti lou ding ham na. Pakai Christa melma chu koi ham ti le Satan pa hi na. Hia chu melma dih nei chu Satan pa hi melma nei chu melma dih ahi. Vetsahna in John bung 31. Sorry, bung 12, Gospel John bung 12, chang 31 nan hitin asei. Tua hi hiche vannoi hi athu kitan ahi. Vannoi a vaihompa chu kipaidoh ding ahitai. Masapen a het ding khat chu ipi ham ti le vannoi a vaihompa, sap ham a chu the prince of this world. Satan pa hi the prince of this world. Hiche leiset a vaihompa chapa, vannoi a vaihompa hi. Ama vaihopna noiya um ihiuve ti chu masapen a het u ngai hin na. Melma het theina ding uva chu. Akhuti ahile, ama chu i melma pau chu eihon imit a imu lou diu tina hi chu. Aman mi amanchah hi na. Hia chu mi amanchah ho chu koi ho ham ti teng le number one a chu insung mi hung hi ji chu. Ahile i veng, i sa i lhang, i loi i pai ho hung hi jin. A Satan pa chu thet ding ahin, ahivanga Satan in amanchah i sopi u nao ho chu thet ding ahipoi. Amaho chu lungset jo ding ahi na. Ahile, tua i chennau gamsunga jong hi color chom chom ihi maithei u ahin. I kivet le i maiso dan u chom maithei. Ahilou le iti sei dai ham dan u chom maithei. Hiche ho a chu mi muda thei uva le vang chu Satan pa kithopi na ihiuvin. Hiche chu Pakai Christan adeilou ahin. Hiche laitah jeh a chu na melma ngailu nati ahin na. I melma lim a Satan pa chu hung ta, Satan pa in amaho chu hin mangcha ta jongle Bible in Pathen in ngailu nati ahin. Ahivang thet ding chu koi ham ti teng le Satan pa chu thet ding ahi na. Satan pa le ama lungthim lunggel ngaito chu thet ding ahi. Abana hitobang lungthim ngailutna ngaitona nei ho hi Bible in hitin asei, ga simdoh kit utin. Khang nunung langa hi hung tam ding, hung um ding ti chu. Vetsahna dingin Galatia bung 5 na chu ga ve le hin. Chang 19, 20 na chu. Chule tahsa phe lam thilbol chengse vang chu akilang e. Hichu mi toh jon, thanhoi thenlou hu, milim hou, kidoi choi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, na, kimitthip, lunghan, kiloset, kibungkhen, tahsan dihlou, kithangset, toltha, jukham, eltor, golnop, chule chutobang adang dang jong chu ahi. Tunia hi nangin, i chennau gamsunga hi, mi khat chu amai put dan jat chom, ahan dan jat chom khat a namuda thei a le, Bible in ipi asei em, tolthat ahi. Na, toltha lungthim sunga Pathen acheng poi ti chu. Hia chu Bible in hiche ho hi hung um lou ding ahi ti pon, hung um ding ahi tin. Ahivang Pathen chate chun hitobang ho noiya chu kun lou diu ahi. Hiche Satan pa hi, the prince of this world, leiset a vaihom pa hin, ama vaihomna noiya na um ma le, itobang lungthim na kan ding ham ti teng le, Satan pa chu mi thanop lang, na lang anei hin na. Gal ho um teng a, kitha kiman um teng a, Satan pa chu athanom ahin. Mi thisan aso teng a, mi kibung khan teng a, Satan pa chu athanom ahin. Hitobang lungthim na nei a le chun, nang jong chu Satan pa nungjui nahi na, na melma pa hot ding, dih pa, hot ding tah pa, na melma tah pa hot lou. Ahivanga, na ngailut ding pa na ngailut kha lou, hichu Pathen deilou lam ahi. Hia chu Pathen mite chun, itobang ding ham ti le Pakai Christa banga mel put u ngai. Ngaidam hatna inei u ngai. Hepina inei u ngai. Min abol khel teng le ngaidamna chu, ngaidam jingsa chu, pan ilah jing diu hichu, Bible a Pathen ahil dan ahin, hia chu, Pathen melpu joh a, i melma dihtah hotna, i sopi lim a melma imu pa chu, paimang dinga, Christan eikou nau jui cheh dingin Pakai mina kahin tem ahiuve. Kipa umin, adih kasa mama jengin, hiche chu kahin hethem in. Melma ngailut tile, melmapa chu Satan ahi tile, Satan ngailut ding ham katile. Ahipoi, Satan chun, iji ham, icha ham, isopi ham, ichenpi, jat dang nang, nam dang ham, hin mang thei ahin. Hiche ho isopi ho chu ngailut ding ahi. Ti chu. Pakai Christa cross a hung thi chu na. Geldoh ngai. Chulai tah chu. Hepa ngaidam in. Amaho athilbol u helou hi. Asunga Satan in akipei a bou ahin boldoh ahi. Amaho ngailut ti chu na. Kipa um behseh in. Ken jong kaga hethem tan. Ale, abana gasei jom kit leng un. Pathen lim le mel ho. Pathen loupina hi eiho Christian kahi kiti ho hin kipodoh jou talou. Pathen mel kimu talou. Imin bana, tekah chun, nationality, ahilou, religion, ikiti phat le, Christianity, iga jih bou bou a ho, Christian hi kilang chu. Ineh, idon, isumkol vei, inatoh, iakai jousea, sakho dang ti chu, hou dang toh ikibah lou nau mu ding um talou chu. Christa kanungjui dihtah chu, amit, amai, akhohei, athilbol, anatoh, akampau, asumkol vei, neh le chah abol dan a jong, midang sanga chom jep ding. Kati amaho hi koite ahi a. Kitah jong, jou jong asei thei mo nauve. Amaho hi Christian hi chu. Atile, Christa chu nasatah a avohsa ni chu na. Ale, amaho kitah lai, en neh gu ding kisih nalai. Koi ham tile Christian ho tile. Christa kisumin sei chu. Ken kana sei jin. Kho khat chu, akho min kisei le nom mo tin. Akho chu Nepali cheng. Achapa chu, chapang nalai hin. Khosunga houin a chu gakikhop le. Alunghangin. Apa chun houin a chun gakaidoh in. Jep, athina jep in. Ibola naga kikhop ham? Guchat kijilna muna ho naga che ham? Amdan kati. Ajeh chu, hilai khoa cheng ho, khomite ho chun Nepali te, kel ham, bong ham chu gagu jia, eng eng gabol jiu le. Hiche khomite a dinga chu Christa, Christianity chu kilang talouvin. Houin a che, chapa chu vo ta vo chu. Houin a kisukhom ho chu. Gitlou kihil ding, chonset kihil ding, lampi dihlou kihilna ding muna, mi namu ta chu, hiche chu Christa sumin sei kihi chu. Chuti banga chu, eiho Christianity te ho jong hin, Christa phattheibohna le Christa loupina chu min mu talou a. Ithil nei ho, Pathen in phatthei eibohna ho chu midang hon ahin mu hita. Chua chu, igam igo ho jong mi vetlel kai hitam. Ti pa chu, iti dan a, hiche chungchang hi Pastor pan, jingkah devotion ahin sei chun, hoi kasa behseh in, hiche hi gasei kit le kanop khat chu, Leng Hezekiah ahung damdoh kit chu. Langa milim houte ho, nisa Desolis Pathen houte ho chun, kidang asa behseh in, ipi ham tile, Hezekiah adamlou hung dam kit, Pathen in melchihna ding ati ahin ti ta, ipi ta, hiche chu hoi kasa behseh, hiche chu gasei kit u. Kipa me, thu hoi tahtah, comment hoi tahtah kingailha in. Chuleng Hezekiah a kona hin, Hezekiah chu athi dinga damlou ahitan. Ahile, chuchu Isaiah themgao hungin, Pathen in nataona sangin, kum 15 nahinkho belap tai, ati ahi. Hichea belap pi chu, Pakai in eidamsah mong mong ahi chu, ipi a proof diham, tia tahsan lel nalai khat ahin na. Chuti ahile, Isaiah themgao chun, nisalim hi kimachon hen nadei am, nungchon hen nadei am, atin, achom lama sei din. Kimachon le, chuchu angaina dan in hin tin, bailam in tin, kinungchon hen, atin. Asei bang chun akinungchon tan ahi. Hiche nisa kinungchon kiti chu, vanlam thil jil ho, astrologer kiti ho na. Amaho Babylon mite, Pathen helou mite ho chun ana mu uvin. Chua chun iti dan hi a, tuni chu nisa chu akinungchon jeng e ti chu akhol akhol u le athu chu kithang ahin. Israel lengte Hezekiah lengpa chu adammo in, a Pathen pau in adamsah ahi. Hichu amelchihna ding, atah mong mong ahi tina dinga chu, nisalim chu anungchon ahi, a Pathen pau bol ahi ti chu ajah phat uvin kidang asa uvin. Ti chu henom a Babylon te chu hung ahi ve. Aumdan chu Israel te Pathen chu ni le lha chunga jong thunei ahi ti chu. Babylon te chu nisa hou te ahiu le, nisa chung kisan a thunei Pathen chu itobang lom hitam ti chu ahet nom jeh uva chu. Ahi chu he dinga chu hung ahiuvin. Ahile chua chun Hezekiah chun ana lamto in, Pathen loupina, Pathen ngailut ahi dan thu ana sei jo talouvin. Ama thilbol theina, loupina, ahoina, thil le lo tampi chu ana vetsah jo tan. Pathen chu ana tahlang tapon ahi na. Chu ana tahlang lou phat chun, ahung holoi chun thil dang amu thei tapouvin. Anei agou chu lahpeh ding lunggel chu anei jo u ahi ta chu. Pathen mudoh thei talou na. Chua chu Babylon gam a hi, nikho khat teng le nanei nagou hi kitol ding ahitai, Isaiah themgao in aseipeh ahi ta chu. Ahile aseipeh le khun, hiche Hezekiah lengpa chun, kei damsunga hi, akiphat phot le, khonung le akhoh poi, asoh soh tante, ti chu Bible a asei chu. Hiche story a kona ijil doh thei diu chu. Tunin jong, Christian te khat ihinauva, Pathen chu insung uva kilang talou, ilim le mel uva kilang talou. Pathen houlou hon, Pathen amu theina diuva thu kisei talou, na. Kichondoh talou, duhamna, kilosetna, kipopsetna, i insah, i building, ahilouleh, i lekha thepna, ahilouleh, i nam i chi, kiletsah hoithona lampang joh a che ji le, min chi chun attack abol nom ji. Thangthipna lama i. Thangthipna nei. Aumdan chu, nga hitin ga sei nalai le. I che te ka chu keima lunggut dan. Ipu ipa te hi Christianity hi ana pom jo chu. Pathen aboh chang hita chu. Phaicham a chu Christianity missionary hung masa chu. Ana sang lou. Thinglhang mite chu ina sang phat lou a chu, igam le go ho jong British te ho kona eina suhdet peh u ta chu. Pathen phattheibohna ichan ta chu. Hiche Pathen phattheibohna ichan nau chu, Pathen loupina pe jo talou a, gam le go ho jong alam lou a, ibol lou a, sum le pai khantouna ho jong, kipa me chi chu in sei leng na. Nge, nge. Chea chu eiho Pathen chate ihiuvin, Christian a ilut masa uvin, Pathen lungset in alen alal jong tamtah umin na. Tengtah le gam le go jong lenpi pi inei uvin, ga tekah ding chun phattheiboh tamtah ichang tauvin. Christian te chu Pathen hou, Pathen hingjing hou ahiuve ti chu min amu ahin. Chea chu hiche he dinga chu hung u le, eiho jong hi na. Pakai Christa mel ana kisulang talouvin. Guchat, latchat, kinah, ahilouleh khosunga kibol theisatna, mi lungset louna, na. Leiset thil atamtah ana kibol in. Chuteng le, igamsung jong, gasei dingin, koima oimona jong ahi deh poi, kani bolna gam, na. Christa mel kilang talou chu. Kani lei bolna ham, ahilouleh, ahat papa, thunei papa, bolthei papa, kivaipohna ham khat ahung hi phat chun Christa mel akilang thei tapon na. Hiche pa chun, Hezekiah Babylon gam a kitol ding ahi tia, Isaiah themgao in aseipeh banga chu hi khat ding ham ti jong hi na. Gei ngaito lou thei ahipon ahi. Ajeh chu nidang lai a kisun chu eiho, kihilna dinga kisun ahi tia. Rom bung 15 chang 4 in asei chu. Babylon gam a kona thupote chun Pathen chu mu talou a. Anei agou ho. Anei agou ahaona chu amu. Amu ta chu. Acha, acha. Chea chu amu phat uva chu, pohmang ding lung agel u ahitan ahi na. Chutabang chet a chu, Christian te jong hi, min Christa mel eiho amu thei talouvin. Igam igo ho, ahile isum muna ho, ijakai ho, a-ochatna hung doh ahi na. Christan eiven u ahi. Adih chana chu Pathen phatthei eina boh uva, gam le go eina suhdet peh uva, inchen khosah jong phatah a eina bol u ahin, ama ihaimil kit phat uva chu, hitobang jong hi, jong hung soh ahi ti hi na. Keima mudan kaga sei ahi. Hia chu Thutan Vaihom bung 6 a chun, Israel chaten Pakai mitmun thilse jeng abol kit tauve. Hijeh chun Pakai in Israel chate chu kum 7 sungin Midian khut a apedoh tai ati chu. Thilse jeng abol kit tauve ati chu. Chea chu Midian mite chu hung uva, agancha ho ahin, alou soh ho hin, abon a hung lahpeh jiu chu. Tua jong hi eiho Christian te ho jouse, ineh ding u, ichah ding u, sanction hung ho jouse jong chu Christa mel a um ji talou phat na chu, cho itin kibol jongle khoh lou pi chu tia, eilahpi, eilahpi, kigop cheh, kigop cheh, kigop cheh a khat a um ahi chu. Hichu Christa mel a kimu teng tale min, Christa jal a jana, thutah te ahiuve, mi kitah te ahiuve, ngailutna neite ahi ti phat le, eineh mangpi lou diu ta chu. Chuho tabang chu um thei e, ti chu neokhat kaga sei ahin. Khaile kipa um behseh in Pastor pan asei chu angei mama jengin, adih mong mong ahi. Ajeh chu Pathen loupina Babylon ten ahilna dinga opportunity na anei laitah uva Pathen loupina seipeh talouva, ahaon hon avetsah pa chu abolkhel laitah u. Chuche chu eiho Kuki ten jong ibolkhel laitah u ati chu dih kasa mong mong jengin. Ahile chu hin Mangboi, nangin ei namsung hou lamkai ho ahiloule Pathen thudih thutah ikiledoh kitna thei dingun itobang um am? Hiche hi itobang ham nalunggel? Pathen, Israel chate Pathen namlhen ahi tobang uva, eiho Christianity te hon Pathen thu a ikiledoh kit lou jeh uva, hitia hi um ahi jeh a chu, kiledoh kitna dinga chu koiten pan alah ding, itobanga hung che le pha nasam ti hi themkhat gasei u. Kipa ume. Tahsan khat hina dol a hi kahin sei ding ahin. Politics hihen lang ipi ipi adang jong chu hin min phah da tang kati. Tahsan khat hina dol a hi masapen a ibol diu chu Pathen henga mipite ho ikile u ngaiyin. Hiche bul pan ding chu houbung lamkai ho hiding ahi na, kei lunggel ahin. Ajeh chu ipi ham tile, tulai a Pathen thusei ho jong mi ngainom nom bou kisei tan na. Chujong tengle, houbung lamkai, pastor, evangelist hon jong chonset chu chonset ahi kiti ngam talou na. Hiche a hi, amasapen a hi houbung lamkai ho ahi na. Amaho mopohna lentah anei ti hi keima mudol khat kaseidoh nom in na. Hia chu chonset chu chonset ahi iti uva, akang chu akang iti uva, avom chu avom iti ngam uva. Pathen henga ikile diu pa chu, amasapen a step number 1 ding katahsan in na, tahsan khat hina kasei nom chu chu ahin. Hia chu tulai a hung hi vet ding ahile, phung le chang in ikihop khan seh seh u hilouvin, tuhin aphung phung in jong houbung inei kit tauvin na. Hiche jong hi Pathen mitmu a kidah um tah ahi. Chujongle houbung lamkai, houbung pastor ho henlang alubuh len len lang ho hi ipi iti tauvam tile, alen ding kichu uvin na. Sum neh gu jong imacha in khoisa tapouvin. Thupi pi tah in i um uvin na. Houbung lamkai ho hi ikithupi sah uvin, kineosahna jong um tapon. Na, houbung, mipi ho jong chu, chutabang ma chu kitahna jong kinei talou. I business bolna ham, ahilouleh, i chedoh, i vadohna ham, mi toh i kihouna ham, mi loi le pai toh i kivopna ham, ahilou Pathen loupina um talou na. Christian ihina pau kipudoh jou talou. Hiche ho hi i vet ding ahile, Christian ihina jeh uva chu kiledohna ding chu, amasa hi, kasei ma banga chu kisihna, kikhelna inei u ngaiyin. Hia chu houbung lamkai ho jong, tua i dinmun te ho hi ibol jom peh uva le chun, houbung hi keh cheh cheh ding nalaiyin kamu in na. Keh cheh cheh ding, ajo tengle insung a houbung in nei kit mai nalai, in mei thei nalai u hin na. Hia chu, kithupi sahna le kichuna, houbung sunga jong thupi tahtah kivonna, Pakai Jesu Christa in, Israel hou lamkai ho ana houset ma bangin na. Akam uvin Pathen eihouvin na. Ahinla ilungthim u chu gamla tah ahi, ati, Jesu Christa in ana phona bangin tunia hi. Thupi tahtah in ikivon thei uvin. Thupi tahtah in ikibol, ikisuthupi uvin. Ahinla ilungthim u vang chu Pakai a kona gamla tah in um e ti hi. Pakai Jesu Christa in hou lamkai ho ana pho ma tunia jong hi, imitmo nau chu hi khat in kamu in na. Hiche jong kaseidoh nom in. Ale, kipa umin, Mangboi in ahin sei chu. Pathen thu a kiledoh kitna dinga, abitah a, houbung lamkai hon pan ahin lah uva. Pathen thutahna, alim tho maimai hilouva. Chonset chu chonset ahi tia isei ngam diu chu. Tulai chonset kisei ngam talou na. Tuhin, Thangboi in aga sei nom khat le ni um nalai le, ama jong phat ga pe u te. Kipa um le jengin loi tiha komin, Pathen thu hoitah in ngailha tauvin. Tua ken Bible chang ni kahin sim be nomin. Matthew bung 24, Matthew bung 22 khatvei hin simdoh inge kati. Chang 7 na hin, ijeh inem itile vai khat le vai khat, gam khat le gam khat hung kidou intin, mun chom chom a kilhan tin, natsat leng intin, ling kihot ding ahi. Khang nununga Pakai Christa ahung ding phat anai dan kihetna khat di chu ipi ham ti teng le, vai khat le vai khat hung kidou inte. Ahile, vai khat le vai khat, gam khat le gam khat. Chulai vai khat le vai khat ati hin, ipi ham ti teng le, Greek a ivet teng le, ethnos kitin. Ethnos, ETHNO, ethnos kitin. Chu chu ethnicity tina ahin. Eiho het thei dinga chu, chi le bung a kikhen, nam nam a kikhen a, galpa hi hung um ding ahi tin Bible in. Hiche chu eiho la Manipur hitah tah, North East lang hitah tah, ivet teng le hin, gal le tol hi aum jingin hiti ahi. Ana um jing ahitan. Tua hung um tou, hung ha um cheh cheh nalai ding ahin. Bible asei banga chu. Jong hiche lai gal le tol ho ahi. Eiho, ijao got lou diu, ipan got lou diu ahi. Ajeh chu hiche hi Pathen deilou ahi. Aban teng le Bible chang khat, Ephesi bung 6, chang 11 na pat sa hin khatvei ga simkhom kit ute. Chang 14 chan. Achaina keiyin sopite ho, Pakai a, chule athahat a thilbol theina a chun hat un. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina diuvin, Pathen galvon chengse kivon un. Ijeh inem, ajeh chu, eiho tahsapi le thisan ho toh kibon ihipouve. Pipui ho toh, thahat thunei ho toh, chule vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Sopite ho, hiche Bible chang a kona imudoh thei khat chu ipi ham ti teng le, eiho tahsapi le thisan ho toh kibon ihipouve. Tua hi nangin, igalmi ho chu pao chom tho ahilouleh, igalmi ho chu lim chom jep, amel put dan chom jep ho dia nangaito naginchat ahin. Ahivanga hiche chu nagalmi ahipon. Hiche muda theina lungthim, hiche toh kidou theina lungthim nanei chu hoiya kona hung kon ham ti teng le, Satan a kona hung kon ahi. Ajeh chu ipi ham ti teng le, hiche toh chun kidou ihipouvin, koi toh kidou ihiuvam ti teng le, pipui ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vanmun muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Vanmun a lhagao engse ho, Satan vantil ho, natoh a kona chu gal hung um ahi tin. Hiche sopite ho, gal thuthang, gal a kisatna ding, ahilouleh Facebook dunga mi khat toh kinel kinah, ahilou lou eng eng a kihou, jamo a kihou, khat seiset khat dem kiti ho hi Pathen deilou lam ahi. Hitobang ho hi, gal ho um teng le, hoiya hung kon ham ti teng le, chu Satan pa, avantil ho hung kon ahi ti haimil lou ding. Hia chun nang le kei Christian ti hon, ipi tobanga gal isat ding ham ti teng le, ngailutna puma isat ngai ahi. Ngaidamna, hepina puma gal isat ngai ahi. Hitobang lungthim ngaitona inei hia le chun, gospel result a isei u, mi ho dinga vah hina pa vah jou lou ding, aban tah le Christa melpu hita lou diu ahi. Achaina kei a igeldoh diu chu ipi ham? Christa igeldoh ngai ahi. Pakai Christa Calvary Cross a ama nam mite, ama jat miten khaisanga aumpeh na chu, aman ipi ti tauvam? Pakai, he Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh chu amahon ahethem lou ahi, tin tauvin ahi. Sopite, tunia hi, hitobang lungthim ngaidamna le ngailutna nanei thei hia le, Christian tahtah hilou tina ahi. Hitobang lungthim ngailutna, ngaidamna chu Christa a kona bou kinei thei ahi. Hijeh a hitobang neina dinga chun pan ilah ngai. Khuti hia le chun, eiho jong khatvei teng le paidoh hi kha diu ahi. Pakai Jesu Christa hung tokah a hiche gal thuthang, khat le khat kidouna ding, khat le khat kimudana um toutou jeng ding ahin. Hinla, ama chamna lengpa hung kit na, leiset a hi, ama lenggam hung phudoh tokah a hi, hitobang chu, ama aniveina hunga chate latou dinga, alatou jou tilou ahi. Hitobang hi um jing jeng ding. Yes, nang toh Christa kikah chu, hoitah kei chan koi in lang, phatah kei chan vengtut min lang, Satan gal sat jing in. Ti hi Pakai Christa mina kahin temna hin tin, Pathen phattheiboh tauhen. Henge, kipa umin, nasei hoi thei mama jeng un. Isei bangin, igamsung, inamsung ho jouse jong Pathen thu a ikiledoh kitna diu, Sir Mangban jong aseiyin, hou lamkai hon jong in pat diu ahi tin. Ezekiel bung 26 chang 22 lang khoi vet ahile, thempu hon jong kadan thu apal keh un. Atheng aboh jong aseipeh tapouve. Danthu jong ima asa tapouve ti khat jong um ahin na. Tunai a Pathen thu akile kit ding ti phat le Pathen dan chu itobang ham aseijin. Ken kaseijin kakho uva. Amahon, es, nang, eitin. Iti sei ding ham, Mizo pao a nuielna, ati ham. Nuijat nomna. Nuijat nomna tobang ho einsei in. Ahile eipahcha loi jong um thou. Kei umna in um ngei ngei le khosunga hi jukham jong umlou ding, akina umlou ding, kinel umlou ding. Nachedoh u jongle, kanglong kam ngailou ding hi. Kei umna houbung a um u le, katin. Hichu, koipa ham in hitin asei in. Nanghon, ju ngolvei ho, drugs ngol khamna thei bol ho, ju ngolvei ho, twibuh ngolvei hon, counseling napeh u chu ipi phachom ding ham, ati jin. Tohna hipon. Pathen hou lamkai hon jong, Pathen thu toh thenna toh ichepi u ngai. Tua gam le go ho jong, Pathen loupina kibol talou, khamna thei jat jat ibol phat un. Kahet khel lou ahile, chapang Lamka langa tamtah jong brown sugar addict ahin, school a jong class ala thei pon ti ngui chu chun, acha pul toh kilou ve ti loi jong umin. Na kasa mong mong in gamsung hi. Hiche chu Pathen thu kile kit taute katin. Hiche chun ken kasei in. Pathen thu, Pathen dan hi van government kingapna ahi, katin. Pathen Ten Commandment ho. Jesu tahsan a, hiche Pathen thupeh jui ho vang chu Satan in adou, dragon in adou ahi. Tulai dragon in adou le, dragon in akithopi houbung tamtah um hi chu. Ibola, amahon chu chu bol lou ding ahi, Pathen thu toh kitoh poi tia sei ngam lou chu dragon toh kitho tina chu houbung min, houbung tamtah chu um ding mo hi chu. Nati lou ham, iti sei uva. Hangsan tah in kisei jeng le. Hiche chu dragon in adou houbung chu Pathen Ten Commandment phatea jui. Ten Commandment chu, kei tailou Pathen dang nei hih in, milim masanga kun hih in, Pathen min mong pat hih in, choldo ni thengtah ni ding geldoh jing, nanu napa jabol in, tolthat hih in, gucha hih in, mi tajon pan hih in, jou thu hettohsah in pang hih in, mi otcha hih in ti chu. Hiche ho phatea hin jui ahile, chamna um ding tina ahi, akina umlou ding, kinel umlou ding, kiguto umlou ding, tolthat umlou ding ti ho ahin. Hiche khu tahsan chate foundation a pang ding chu. Hiche foundation a pang ding, fencing a pang ding hi a. Tolthat hih in ti laitah, hiche fencing chun um tahen lang, chim tale. Hiche a chu melmapa hung in tin. Gu phalou, khamna thei, drugs jat jat, khopi sunga chun hung polut ding chu. Tun tekah chun, hiche khopi chu fencing a kiveng tahen lang. Chuti banga chu tahsan chate ho chu, itahsan nau Pathen thu chu, Ten Commandment Pathen thu som a chu kigad ding chu. Tuna Christian te lah a se, i fencing u chim chu. Remember the Sabbath day to keep it holy, ati portion chu chim hi chu, nati lou ham pastor. Hiche chim tah jeh a chu melmapa hung lut a tahsanna langa thuhil dihlou, mithi le lhagao a leng le le, van langa kichol tah, child baptism kiti ho, ahilou le. Neh le chah ho hi ima lhagao lang tong khalou pi chu, itahsa ding bou hi chu. Lhagao lang suboh poi tia. Kihilna jat jat hung ta chu, gucha ho hung uva. Khopi sunga fencing aset tah jeh a chu, khopi sunga thil pha pha kipodoh a kikaidoh uva. Ahilou le khopi polanga khamna thei jat jat chun po uva, khopi sunga cheng ho jouse akham ngolsah tabanga chu. Pathen dan ijui talou jeh uva chu. Chea chu, thempu hon jong dan thu anahsah tapouvin, atheng aboh jong asei tapouve ti hi tulai a hou lamkai ho jong. Iti tabang ham tah hi, tuni hin Pathen thu dihtah mama jong kile kit leu hen. Igam sunga chamna, lungmonna, kipana, khat le khat kingailu, jana ipi ham khat, program inei jongle, jukham ahilou le, mi phalou, kichat jeh a, ti hom talou ding chu la. Cham ding la um ding. Tuni hin, Pathen thudih mong mong a kile kit u hitin. Hiche fencing Pathen thu achimsa chu sapha kit taute. Ti hi. Ka seidoh nom ahi, nabona ngailha jouse, Pathen in phatthei naboh tahen. Nangin nei ngailu, nangin nei kaihoi jing. Ka pe